Saluyot. Alugbati guys, ang tataba. Yan, libre na panggulay guys, oh. Pang sigang. Pang pork sinigang guys, oh. Pang pong. Oh, mayroon pa pala ditong ano, oh. Small mini pants guys. Oh. Water lily guys. Ganda tingnan guys, oh. Water lily. Bilis! Dumadaan yung tubig sa tubo. Daladilig ng mga pichay. Kaso lang hindi maganda ang tubo ng pichay guys. Yan guys, yung kangkong guys, oh, tataba. Tataba ng dahon. Libre na dito pang gulay guys. Yan, may kalamansi pa guys, oh. Namulaklak na yung kalamansi. Dwarf kalamansi yan guys. Yan guys, ano yan? Kulantro. Kulantro yung tawag sa amin guys. Gulay. Cilantro saan? English yata cilantro. Thank you guys for watching.